Бисмиллахир-рахманир-рахим. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен цӀена долу хьадисехь аьлла-кх: мотт бетташ болу, мотт лелош болу, мотт эладита лелош хила болуш болу нах доцург дуьйцурш, ялсамане гур ма яц царна, ялсамани чу гӀур ма бац уьш аьлла. Кхечу хьадисехь аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, оха шен маттана дола ца дар бахьана долуш, хӀара мотт бахьана долуш дукхахберш жоьжахати чу бахана шуна, Дала лардойла вай церах. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Бухарис, Муслимс дийцина хьадисехь цхьана дийнахь вай пайхамар шен асхьабашна схьавогӀуш вара боху, цхьана шина кашана тӀе нисбелира уьш. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, оха шина каш чохь волчунна АллахӀ Дала деш Ӏазап ма ду кхаьршина, элира. Я Расулаллах, хӀун бахьана долуш деш ду царна Ӏазап аьлла, хаттар дира асхьабаша. Доккха хӀума бахьана долуш деш ма дац кхаьршина Ӏазап. Цаьршиннах цхьаъ ламазан цӀано ярца хьатӀа гӀуллакхана ледарло еш вара шуна, ва шолгӀаниг нахана юкъе мотт эладита хабарш даржош бусалба нахана юкъе ваьснаш еш цатам беш вара шуна. Дала лардойла вай церах.